wngkhana, dakai. Bwkhani sadin wngkhana. Gudi wngkhana. Mudi khairi mankha ba. Sabo rok. Orang maya. Ang o bagan phaidi maliya. Ani bwkha sojo singliya. Ang bwswk kosto khai. Orang jang no ba ang ma se manya khai. Ang maya. Ang bwkha kele wai maya ang duk khai. Ang tong maya. Bono se asa. Wa mai bono se manung no sasale. Wa muya ko lai lo di pale. Orang jang no ba ang nai kele nai. O rangchakno ba ang naikolwi naisika. Ang bono se asa, ani se asa na si kwrwi. O rangchakno ba ang tebo hai khai maliya. O rangchakno ba ang bono simi se asa bola. Muya phaljao, tam phaljao, ha? Are khe se swngchar choli tongjao. O rangchakno ba ang khai da mani. O bahai ano bwtwi khai da ba. Ano naithok. Tripura hasteni Tiprasarokni achimungni laba wngkha rubber. Rubber phang kaiwi nok nukhung pusiwi tonglaijajao, achimung ajiwi tonglaijajao Tiprasarok. Watwino watwi hinyawi, satungno satung hinyawi rubber phangrokno naikini khaiwi toninani nango. Phung aichugo bachawi ok bukcha nokni ongkhorwi kos thumna hwnwi ma thango. Kos thumma bai simi wngya, aboni yagulo rubber sheet rokbo ma swnamo, aboni yagulo se hatio twlangwi phalwi kha khe rang mano. Aswk kosto khaisini khlaibo paithago khe borok hamyarok bai kena nangjagwi rubber phangrok tanphai rwjakmani, swbaijakmani, sokchai rwjakmani koktwma kasui phaio. Abtwi haino koktwma kasui phaikha. Bolong bolongo mwkhwtwng thaikwtwng rutugwi muya phalwi rubber chara kaijajakmani Tiprajwk chakrajwk khoroksa mung bini Birmoti Debbarma. 26 Asrambari constituency bai khopjak East Champaawar Village Committee 4 nong ward Hatimara kamio tongnai chakrajwk Birmoti Debbarma bolong bolongo thangwi mwkhwtwng thaikwtwng rutugwi hatio muya phalwi rubber chara kaijajakmani bo. Phiyaba lai thangjak phasalo horo achomsa sabujani phaiwi bini rubber chara kaijakrok swbai kwlangjak baikha, phai kwlangjak baikha. Cha salo diporo rubber phangrokno naikini khaina hwnwi thangwi nugwikha bini rubber chararok swbaijakha. Phang thamra hai rubber phang kaijak tongmani bini, phiyaba sabujani ba phaiwi rubber chararokno swbai kwlangwi thangbaikha. Regani samung khlaiwi muya hatirogo twlang twlangwi phalwi kosto khe bo bini o rubber chararokno paiwi kaijajakmani chakrajwk Birmoti Debbarma, phiyaba kena nangjagwi bini a rubber chara kaijakrok bebak derai kwlangjak baikha, swbai kwlangjak baikha, phai kwlangjak baikha. Obo haino kha yokmani mangpili kasui phaikha. Kosto khe kaimani rubber phangrokno swbaijakmani nugwi chakrajwk Birmoti Debbarma mokol yorwi se kapsio. Obono bini ajimungni lama tongmani, phiyaba abobo tabuk kwrwikha. O koktwmano khwnama yagulo naina bagwi thangwi sogwi laikha Tipra Motha Khowai Political District Working President Trithit Debbarma, Block Vice President Subal Singh Debbarma, Block Committee Member Monoranjan Debbarma, Regional Committee ni Member Kishore Debbarma, East Champachora Village Committee ni Vice Chairman Narottam Debbarma, West Champachora Village Committee ni Vice Chairman Manav Debbarma. Borok thangwi soi soino nugwikha rubber chararok baijak. Chakrajwk Birmoti Debbarmano Tipra Mothani adongrok kok rikha phainai bwskang salo bono chubanai hwnwi. Chakrajwk Birmoti Debbarmano kainani bagwi rubber chara rinai hwnwi kok riwi kabulaikha amchaini Tipra Mothani adongrok. O salo koktwma thumnaini bwskango phaiwi chakrajwk Birmoti Debbarma sai khwnarwk. Kebo bai walai soklaibo kwrwi, kebo bai kok thaisa samabo kwrwi, haiphano bini rubber chara rubber rok phaikrwi kwlangjak baikha. Omono bini ajimungni lama tongmani. Mokol yor yorwi kabwi sawi khwnarwkha chakrajwk Birmoti Debbarma. Je ang kaimani khaito 300 ni upor bao, 300 bao to buphang phaso tumani, aroni bisingo thwikha, tobo motamuti tabuk 300 buphang rok le tongano. Hwnkhe aswk bisingo eko tamphai kwlang baikha, tabuk sabo bo jani phaiwi, tabuk je kwthang kaito lekha jakya, mane 20-25 buphang se rok je tongo, abo lekha jakya emne to. Hwnkhe abo bahai khe ang to kun khainani ani pot kwrwi kha. Obo hai bagan twi khe khainani ani kunu khomota kwrwi. Bahai khe chanai. Abo bo dino rogo phai tanjak khna bo baro. Bo tamphai jakni namo? Tamphai jakna mani hwnkha kai Sukrobar ni horo. Sukrobar ni horo. Chwng ten dino nukha ta. Ten dino nukha ta. Dibo, saring diboro nugo. Saring ni diboro. Hwnkhe norok o horogo khai tamphaijak tongmani rok kunu jana rok kisa phano manya. Jana maya. Dana maya, ani nok bai bo hakchal bola. O, chila bo chinta. Kebo bai kuno walai suklai abo hai rok kuno tong? Kwrwi. Ang kebo bai walai ma bo kwrwi, kebo bai salai ma bo kwrwi. Tam rok khe chalai tonglai de emne? Ang ba iko muya phalo, muitung jora muitung phalo, loki phalo. Obo hai khe bolong tha bolong ni jora tha bolong chogwi phalo. Ang obo hai khe chao. Tini phaisa mwchao, phaisa mwchaya khlaiwi ang. Ani bwsa bwtwino chariya karwi, kaniya karwi, chumya karwi, kisu kupra kaniwi ang. Tini muya phalkai, tini 100, tini 200 ang khati tubui. Saja de ang mai bwtwi manungno hinwi. Ang obo hai khlaiwi khaimani. Obono ang aswk asa. Ekmatro ang bo labano simi se ang asa. Obo hai khe tongma se. Obo hai ano khlai rw phai rw. Ang kun phan siliya. Norokno lukurokno norokno sai mani, ang khai kun sai maliya. Puila hambai chini media person sono, norok tini bo haino hai chwngno chubama bagwi. Chwng tini oro phaikha chini Purbo Champasora VC ni 4 number ward o, chini chakrajwk Birmoti. Bini norok nukkhana oro bini bagan kaijak 2 bosor wngkhana bini bo. Hwnkhe chwng oro khnamani bini bagano sabo somai kwlang thangkha, chwng bo phai nuk phaikha, prai 300 hai buphang tongthani, tabuk khe 20 30 tong sina, sabo sopai tong thangkha abo siya. Aboni bagwi chwng khnai kisa naina phaimani. Abono ang tini sana muchungo hwnkhe chwng chini Tiprasarokno ang kok kaisa sana muchungo naidi. Chwng tabuk chini Tipra hani chini Tiprasarok, chini bororok besir bhag chwng bohok bachi tongo kaisa tamni bagwi rubber ni bagwi. Chini Tiprasarokno kunu income kwrwi, ekmatro rubber tongma bagwi chwng tini bachilai tongo. Ang sana muchungo chwng naidi. Rubber kaisa khaikhai chwng koita family bachi. Bolong hophuru kaisa a hongnai rok bachio. Rubber je kainai a labour rok bachio. A je rubber phalnai chara, a chara phalnai bo bachio. Je malik bo bachio. Je tapping khainai, je ranai bo bachio. Je pai klangnai bo bo bachio. Tei a painai, painai thani tei kaisa painai tongo. Abo bo bachio. Tei chwng koita family tini rubber twi bachi tong. Chwng niji phansi tini rubber kisa kwrwng ya khe. Chwng chini bohok tongo, mai chwng phano chwng mwchang glak khamu. O rubber bising, rubber ni bising twi chwng chini Tipra hani borok, chwng chini Tiprasarok chwng choli tongo. Rubber kwrwng khe chwng tini sikong mago simi ma wngma chwng ang kha khaio. Karon khe ekmatro chini Tiprasarokni income source hwnkhe rubber no chwng 80% borok tabuk rubber ni bisingo no chwng manwi chwng cholilai tongo hinwi sana muchungmani wngo. Buphang je daily muya phalwi chai tongo, loti phal chai tongo. Borok kok gathok borok tong namo. Naidi, aswk khai aswk kosto khai chaya ni, khai borok muya rok phalwi, loti rok phalwi chai phaimani mono dugai sobai kwlang khai ba. Borok tang chaya. Ba onek kosto nang kong khamni mo bo. Mo kintu da bai khaya ka. Da bai ya. Ka khlai thaga.